Mommy lähti heippa. Bye bye. Shh. Hei hei. Lo, siellä Ming Ming. Shh. Tänne nyt. Bye bye. Hei hei. Shh. Tänne. Chuku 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 chuk chuk tere tere chuku chuku chuk chuku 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 chuk chuk yo auto tere aki tere len auto auto hey hey mami lähti hui shht ei mene tänne tänne nyt. Tänne. No ne istumassa ne Bauno nyt. Mä kävelin kunnolla. Sinne vaan. Ei sinne. No niin, kiitos. Tyhmä, Nuunu. Tyhmä Nuunu. Nuunu. Tyhmä Nuunu. Ei sinne auto, kaikki pitää koskea. Shhh. Ala, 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 ala. Katso, piikki on. Piikki on. Sattu. Joo, ei saa. Ei koske. Ei koske. Up, up, up. Lassa tän, sattu pää. Up. Up, up. Sattu pää. Ei saa tehdä nyt. Kakka. No niin, no niin, go, go, go. Lo, kuka se on? Ei menisi. Ei. Ei. Kotiin, kotiin. No niin, tänne. Meneekö sinne? No niin. Hei hei. Go, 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 go. Siellä on koira. Hau, hau, hau. Koira, au, au, au. Paingon sa balay, gikan sa trabaho. Siam yam, gatulak-tulak sa iyahang di Bauno. Init. Walay kalo ka init. Mula ay ang ulo, ipaningot. Jacket po din ang init. Hello. No, no, no. No, no, no. Nindot lang mali. Dakog hawan. Balay. Balay. Dakog hawan. Ei mene sinne. Tipo. Ei. Tänne. Nyt.